Ka bono mambia mawaso gose maragoba balitane Jeremiah olina untiri na negeni renga wa sesini kwa kwa mona inchi chingage chonsi ni gongende to kwa keranga mbia mono aso kwirali bagalia olia bene kima tegera na kuligeria bagushi global radio litukeligalia Jumapili ni gontagete ko gosege tanga na bangi batagete ko ali tukeli kulele tibaliro ayatali liya kikwanya saheli nde kuhaba moya siri tukeli talinga nkende wakoleki yakubwa bali barali kulende na singi chiyobuya owanchani nobosera wo monguro itu irachinga kicyabene ko muhakeranye sengambu yamone kyagero weneire meyaba gusiglo boredio ngo koletera na matera yoko baka amarandio yenchiri nabo ngamangano go segeta siri tugegalia Jumapili yona kualigenije ogende ko maranche na gotegera na kuligerelia bagusiglo boredio samange AGR live go se abagusigloboradio.com inere website yetu igonda getengo segete nga onye gokonyara koragera mwakenya sengambia mono onye gokonyara gutara mwakenya sengambia mono ebintu mbere very simple buno kwayana onye gokonyara kwayana mwakenya sengambia mono onye gokonyara gutara mwakenya sengambia ebintu mbere very simple kero montar wali agokaniwa none kero nkoligereria ba minto no anye umutangazaji o minto luyo tieno ekero ebintu mbere very basic ago sinyo gokora buna bono okoigwa keroko nyoranga wasalirie balance na manganande igo ukwerere nyesenga mbyo mune kyagero bia da manga kolekanire kolende we thank God chinchira nchire ao omuntu awakere nyesenga mbyo mono mara bana kwana eteri ingana igoro yo wakere nyesenga mbyo mono bono igondagete ko gotebianga never to baisha kugambia omuntu enchireria wakere sengambia mono umugwikana no gotera bantu bare okoligereria omuntu buna gotera kwa mana gotebanga omuntu uyu kibona gotengeregeria ya omuntu onyorira umubasoka no bono iga abantu bonsi bibakure muntu uyu tigirere bwika do you expect ai karanze tu atoherera tabenga kumeti muntu uyu na atini na tume ajaroki inki kego chanditi akrenya sembu yamono in anyway lakini enchereri monta wakrenya senga byamono to wese komoja omonto lia ligata nchirende keramo antabange ke ushiki amatuka yoncholerie omonto li olenge ashegeta kelia egeita gyale korokunga beautiful gate egeite kia ashegeta ukyo agokora kwa batomo igarenge ligata emiake menge bona Petro na Yohana kibagwita omario ente kona changa bakamokonya gwetera siriterio manena agatirina akanyara koboko genda ngakyo kore nkyo muntu uri achiete karume igachiete ngabamura tinta getiko kora kende bone karu asinge chabantu baro batoererete tinta getiko cheroga yaya igare gotuma chinjira chonsi wakrenya sengambya mone ekiagara tana gotara otalire abantu bande bagachikokano ano mukori ngatika gokwana agatebanga nje tinta getiko manya yongweni gusono munya ibego sera kyakorokana but I want to thank him ekiagara egetare konyale kana kyanyale kanene oro mwanchuma tegerari tinta getiko gotebinga aijalishi na kyoko matogina kumubakanya sai kera nyale kane ngasiri tukulia ayigo ko imoka otumatume imoka changarara iririata iruruka tenga buno ko nyara lakini mwakere yesengambye mono na kero kwaro liro munta gotogia to ko manyasa rule in fact teligoro liya ko manyaso munta rule ekyagera nigoro ya ena nyasai aye imoka chingera na komotogia monene aba mona yasiri tukulia lero marietane Jeremiah Olina na samange abagusigloboradio.com monena ba monaye